Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. An balimaw, an ka foli bɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ye. Minnu bɛ tunga la, minnu bɛ Mali la, an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Samiya sanji mun natɔ don, ya Rabbi, Ala ka sanji hɛrɛma di cikɛlaw ma, Ala ka Mali jamana yiriwa, Ala ka jɛlɛn tugun. Toujours ni y'aw denkɛ n'a balimakɛ Sulemani Magasa ka bɔ Kayi région na. Arrondissement de Sifɛto, commune de Gonguraba. An tɛ sigi an tɛ ɲina hitina mun b'an ka sigida la Kayi région ni Kita région na ko jɔnyaku wale kɛlɛli ani n ye jɔnya n tɛ jɔnya o mankan mun bɛ yen ɲɔgɔnna faamuyabaliya kɛlɛ an ka kuma bɔ de nɔfɛ. N balimaw, mɔgɔ minnu bɛ yen n'ale ko k'a bɛ fɔ ale ma ko jɔn k'a man d'aw ye, toujours an ka ɲɔgɔnna faamuya, an ka sigi ka kuma, an ka sigida bɛ ɲɛ cogoya mun na. Hali jamana fila mana mugu ti ɲɔgɔn na foyi t'a ban ni sigi ka fɔ tɛ. E mun b'i ka hakɛ ɲini n'i ka droit n'i b'a ɲini, toujours n b'o kuma kelen de fɔ, i b'a ɲini bonya ni karama de kɔnɔ. A bɛ d'i ma o bonya fana ni karama kɔnɔ sigida la, sigida den bɛɛ lajɛlen bɛ kelen ye, an kanu bɛ don ɲɔgɔn na, an hinɛ bɛ ɲɔgɔn min na. Nka n'i y'a ɲini ni dɔgɔyama ni kɛlɛ ye, hali n'a dir'i ma, awa, a tɛ d'i ma ni bonya ni karama ye. Donc mɔgɔ minnu fana bɛ yen, aw mun fana bɛ kɛlɛ la ko jɔn don, n'a tɛ mɔgɔ bolo jɔnya la, aw ka fɛn bɛɛ y'a yɛrɛ ye, aw muso y'aw ta ye, aw den y'aw ta ye, aw ka foro y'aw ta ye, aw bɛ wari ɲini aw yɛrɛ ye. Nin kɛlɛ in sira yɔrɔ dɔ, an ka hakili sɔrɔ, an k'i kofilɛ, kɛlɛ dɔ bɛ yen, i b'a kɛ, i bɛ gaɲɛ la, i mɔdenw olu mɔdenw b'a nafa sɔrɔ. Kɛlɛ dɔ bɛ yen, i b'a kɛlɛ kɛ, i tɛ gaɲɛ, hali i denw olu b'a perdre sɔrɔ. O ye nin kɛlɛ ɲɔgɔnnaw de ye. Parce que i bɛ nin kɛlɛ kɛ, e b'a kɛlɛ kɛ nin wagati, sini ma sini, ko mun bɛna ba yɛrɛ bolo ka sɔrɔ i ma kɛlɛ yɛrɛ kɛ, i ka kɛlɛ nafa bɛ dɔgɔya. Donc olu ma si kɛlɛ ma tugun. An ka hakili sɔrɔ, fɛn dɔw bɛ sigida la, n'a nana dɔrɔn, ni hitina nana dɔrɔn, Ala yɛrɛ ka latigɛ dɔn. N'a tɛmɛna, an ka hakili sɔrɔ, an bɛ se ka sage ɲɔgɔn ma cogo min. Balimaya ni sinjiya ni kɛlɛya mun tun b'an bolo ni sigiɲɔgɔnya kanu mun tun b'an ni ɲɔgɔn cɛ, an ka sage ɲɔgɔn ma. N'o tɛ mɔgɔ mɔgɔ, aw mun bɛ ko aw man ka jɔnya de kɛlɛ, i k'a kɛlɛ ni fɛn ye, fɛn mun nafa bɛ si ma. Parce que aw mun bɛ yen, n'a y'a ni kɛlɛ kɛ ni wari ye, k'aw tɛ jɔn ye. Kuranɛ y'a fɔ cogo min, ne miiri na n'i y'a kɛ n'o ye musalaha ni fɛn, aw k'i sigi ka kuma, awa kuranɛ y'a fɔ cogo min a ka tɛmɛ ten, o nafa la ka bon. Depuis kɛlɛ in bɛ daminɛ, n y'o kumakan de fɔ aw ye. N ko ni kɛlɛ in mun filɛ, n'i y'a ye ne bɛ kuma n'aw ye, ka conseil d'aw ma, Ala ɲini musalaha kɔnɔ, mɔgɔ bɛ fara aw kan nin kɛlɛ kɛ. Parce que diɲɛ tɛmɛna ni mankan ninnu ma. N ko ka n'aw b'a ɲini ni jagoya ye, an ka sigidaw ka faamali fanga ma si yɔrɔ dɔ ma, aw hakili tɛ yɔrɔ mun ma a bɛna tɛmɛ o la. Donc o de y'a to toujours n b'o kuma kelen fɔ. Ni mankan mun fana tɛmɛna an ka sigida la, an ka sage ɲɔgɔn ma. Parce que kɛlɛ foyi t'a ban ni sigi ka fɔ ten. Ni kɛlɛ fana foyi tɛ ni nimisa tɛ. E mun man k'i hakɛ ɲini n'i déplacé ka bɔ i sigida la ka taa san kɛmɛ fila i bɛ yɔrɔ min n'i wulila ka bɔ yen ka taga yɔrɔ kɛrɛ, a kɛlɛ ma mako ɲɛ i ye dɛ, ni perdre tɛ. Ne mun fana bɛ n ka wari bɔ ka kɛlɛ kɛ, ne ka n ka wari du dugu kɔnɔ ji dɔ la ou bien ka a du misiri dɔ la, o nafa ka bon ni kɛlɛ fana ye. Donc an ka han dɔn kɛlɛ mun ni nafa b'a la. Mali yɛrɛ la sisan dunya fan bɛɛ fɛ kɛlɛ yɛrɛ k'i bɛ tribunal kɛ fɛn minnu kan kɔnɔna diyar'i la k'i tɛ perdre, hali mɔdenw olu fana mɔdenw olu b'a nafa sɔrɔ. O ye fɛn kelen de ye. Fɛn kelen diɲɛlatigɛ la o ye fɛn kelen de ye. Muso tɛ den tɛ. O ye fɛn kelen de ye. Hectare 5 n'i ye tribunal kɛ n'o kan n'o diyar'i la n'a dir'i ma, san 100,000 o nafa toujours dɔ bɛ fara a nafa kan. N'o tɛ ni mankan ninnu filɛ diɲɛ kɔnɔ, nafa foyi t'a la ni perdre tɛ. E mun b'i ka wari bɔ k'a don a la, i k'i ka wari bɔ k'a don misiri la,
ube ka wori bo ka dujila awa dugu kono on na fa ka bunni kelema basa na fatala tusur mboro fo ngo ka kele nyini kele ka nasigidala anga nyona fomuya foita banishika ka fote mbalmaw kasongaw ni fefe ya ni video ilame au jija aka kuma tablo famu abedianye bafula be kontela hokata margaula ni kuma shira yorodo anga fansoro anga agrisoro anga sigida wella kana chogomi anga sigida bemira sigida kono chogomi anga sigida be yirwa chogomi ango nyanyini ni kele nunu na fata mera dunya kono basad santani nako ali nunu mani manga wili bela jerembe nyoko furu basa nyama mo ma ku famu ya kata fere ni yitana ye ni jitana ye mo ko koto la sisa don ni kele nunu mufle anga hakili soro aw mun te placer ka bawnola aw hakili soro aw bora mun fana fe anga hakili soro mo tamana ba sigidala ko sigida mo mahina alma karma dawla alma nimisa ibasoro osilameyate ye hinate makarte non ta hal mo duru mala bo dugu kono dundo dobe nimisa ka hawni nuntu ma nyakata nimisa be fanfla berefe hanne mu fle ne nimisa lendo basana fora ko ni mo no muru boranga sigidala ko ka tay sigi mo yorogerla vraiment sinima sini imani miri amma no ahina gabu amma karkabu donc mbe mu fo toujours ambe ala tay sigi ka folela sigi ka kumare na faka bombulu ni fama koye emuna nemina ka tan datugu million nani ne ka mo beta labo million duru ne beta aw ka mo do datugu million nani awa aw ka mo beta labo million woro muna fa be ninu na dia kono muna fa be ninu na tugu dia kono na fa foite na tribunal na fa foite la ni perdite donc hanga hansoro e kelei angi sigi ka kuma bien kana nga sigidala ambe ala talula toujours ante sigante nyina anga meriu anga dibiteu matlaulaw mina de meriu ni dibiteu matlare mina ne ala sonama